ағамыздың әкесі, өз пиманымыздың әкесі, Бауыржан көкеміздің қасқыр атты сәйгүлігіменен Көкпарды Асқар Оңғарбай жамандаудың тағымында келіп жатыр. Құдай қаласа міне қасқыр қасқа, мектен бол, мектен бол, мектен бол, қолда жүрәтіп, енді ажыратып тастай ма? Не қылады? Қолда жүрәтіп, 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 қолда жүрәтіп таста. Екі! Бір ақта көлік, соңғы салым, бір кілем, бір. Бір ақта көлік, бір ақта көлік, бір кілем, бір өргіз бағы баласын. Бір ақта көлік, бір кілем, бір өргізді келі баласын. Қайту, бір түйе, сегіз, өргіз. Болды. Айтып тұрмын ғой енді. Бар, бара бендер, әумет. Бары барасың бір ақта көліп, бір өгіз, бір кілем, бары барасың. Келі барасың, ертай ағасынан бары барасың, бір ақта көліп, бір өгіз, бір кілем, бары барасың. Келі барасың, бір түйе, нар түйе, сегіз өгіздік келі барасың, соқты салым. Ағыр әрекеттерін жасаңыздар. Қайт, бар ол ерсайын ақтып тікеді, ерсайын. Қазығыттан келген Смайыл ағамыздың атымының барын жер сайын шабандоз тастаса қайтуын. Қайтуын мұны. Байғоныс ауылы. Жер сай қалашығындағы байғоныс ауылының түлегіне кешеміл бір күнді көкпар беріп көптен баталған Дима әніміздің әкесі Қолшығаш Бауыржан көкеміздің қасқыр қасқатты сәйгүлігімінен бір апта көлік салымды қасқыр қасқатты сәйгүлікпен киелі. Асқар Түркібастан келген Асқар Оңғарбай жалғыз тастады.